uya at mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, alas 4:09 na po. Lunes ngunyan, fetsa 5 ka na Hunyo. Kami po minarespeto na naman sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia na nagpadagos pong nagantabay digdiman po sa programa ng Bicol Target. Salamat po ha, duman sa nagpadagos na magdangog. Kasabay dyan ang paglaom na sana po yaong kita gabo sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kay ning mga pinaghampang niya tong problema, kadifisilan. Dahil kita mawaranin panarig asin pakimaherak sa mahal na Diyos. Mantag ka mo dyan nagmimerienda, nag-iimbitar man na mag-iriba-iba po kita sa programa ng Bicol Target sa laog nin po kamas ameno sarong oras sa paagian kan informasyon na minaburutwa sa palibot. Katabang ta dyan ang mga miyembros kan news team sa panginot ni Chief Reporter Compadreng Jimmy Nasalita, Pading Alar Mario, Pading Jomar Bien Ans Galero, Joshua Bino. Sa Manibela si Henry Mata, ang samuyang mata sa kalsada, siyempre sa control technical, yaon dyan na si June Napoli sa samuyang broadcast po sa Bilog na Region 5. Digdi po sa AM Band. And siyempre sa newsroom sa padagos pong pag-abangkan mga istorya sa lado lokal, national, international, sumada ka yan, nagmamonitor, nagsupervisar, nanginot dyan, News Director Mardela. And siyempre kaibanan dyan si Angel Mustaza. Sagkod si Jen Matthew Balyaran, nagkatabang man si Nicole Ann Gloriani. Siyempre si Jimos Barrio sa samuyang social media platform. Katabang man niya to si Richard Astorazin, si Trecia Marilitana sa broadcast mimantabi worldwide netwide sa paagikan DZGB News Online asin sa YouTube ang DCGB Legazpi City, Philippines. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan. Standby muna tabi all units ta na kontakta tulo si Dr. Cedric Daep, may relasyon ini sa mga major developments ngunyan pong pagkahapon na nagpuon ka sa bagong aga matapos na iitaas po kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa alerto level numero 2 ang kamugtakan kan bulkan mayon. We now have the corresponding response man kaya na sin actions na dapat na maisihan niya to asin masabutan kan publiko. Nasa linya po ang sa tuyang Albay Public Safety Emergency Management Officer, Dr. Cedric Daep. Doc Cedric, maray na hapon tabi and we're on air na po sa Bicol Target. Maray na hapon tabi, Pio. Maray na hapon sa mga naghalat kaning barita manungod sa mayon. Opo. Kasubago tabi, Sir Cedric, mga alas 10, poko mas menos, ilinuwas na kan Fibolx. Level numero 2 na po kita ang bulkan mayon. Ano na po ang sa tuya dyan na nakalatag na reaksyones? Over. So far man tanido manggiraray ang dati tang pigigibo tabi, Pio. Dahil ta dati kitang alert level 2, binaba sa alert level 1, ngunyan binalik naman. Tamala nga na ibaga ka Pio kang nasa operation system plane kita sa aircraft dyan sa mayon. Alert level 2 kita ka ito. Tapos pagkatapos ka itong operation binaba sa alert level 1, kunyan binalik sa level 2 dahil sa mga nanotaranindang mga numerous na rock falls hala dyan mismo sa lava dome na pwede man yan na indicator tanganing itaas gira sa alert level 2, pero dahil bako pa makita sa level 3 dahil pa kita ki-evacuation na pwedeng ipangapudan. Okay, so solamente pag-arog ka ining level, ano ang dapat niya tong i-impunir basado diyan sa satuyang nakalatag ng mga guidelines? Over. Depende tabi, Pio. Dahil lang ta, duwang klase. Pwedeng isakat nila ang level 1 to 2 dahil lang sa nahihilingin lang sa instrument na nag-increase ang
parameters na hihiling, halimbawa sulfur dioxide emission, volcanic wake, ining pag-inflate ng volcanic edifice, tapos iba pang bagay. Bako ito ang rason tanata itinaas ang mayon sa level 2. Ang rason nila dahil sa rockfall. Kaya kung ang rason dahil sa rockfall, ang gigibuhan ta silang ipapasunod magsakat, lalo na dito sa mga lugar na pwedeng matamaan sila kinaghuhulog na gapo ali dyan sa lava dome. Aha, okay. So, am I right, Tabi, to conclude, Sir Cedric, and tama ang pagsabot mi na mga namamanwaan na por dahil taan rason na ipinag-itaas ang alert level 2 dahilan sa naobserbara na pagparariligid kan gapo, bako man na dending iba pang rason. So, ang ipagbabawal sana supag laog sa 6 kilometers ng danger zone. So, duman mismo sa lugar na pwedeng matamaan kang rockfall. Dahil lang tang rockfall sa hiling ko, nakakonsentrate man sa nadigdi sa southern section kang vulkan. Kamalik, daga. Ay, oho. Sa pwede talaga yung bigas isa na. Oho. Sir Cedric, nagkaigo kita ng break sa signal, ano po, bata importante yung itong pinagpapahayag mo po, Tabi. Pakiulit po, so nahihiling mo sa ng mga lugar na yaw nakatutok ang posibleng rockfall, Tabi. Go ahead. Yeah, kung sa rockfall sana, pwedeng daraga sa Naim and Legazpi City. Pero i-expand tayo yan hanggang Santo Domingo, Kamalig and Ginubatan. Makaigo dyan kay mga farmers na magsalakat sa mayon dahil halos very close yan sa boundary kaning rockfall area. So i-expand din from Dalaga to Legazpi pasiring sa may Santo Domingo and Ginubatan. So pagbabawal sa paglaog na dyan sa 6 kilometers giraray, Tabi, ano? Ining sa area sa nakang southern portion, sa lumang sa lugar na pwedeng tamaan kang rockfall, not necessarily 6. Kailan, may portion man sa 6 na safe, araw baga kang mayon rest house, sa 6 ito, pwede man duman maglaog. Okay, so duman sa nananggad sa lugar na itong naunambitan mo, an ma-enforcer ning todo, Tabi, Sir Cedric? Ang dapat, lookout kan mga barangay officials na i-monitor nila pagbawalan ang paglaog yan sa prohibited zone, lalong-lalo na ining arani dyan sa pwedeng tamaan kang rockfall. Opo. Igwa kita dyan yung mga nagkakaigwa ng ATV, Tabi, sa palibot kan bulkan. Ano ang sa idong rekomendasyon kan, Sir Cedric, Tabi? Ining ATV, Tabi, Pio, mas kilili sa southern section kang mayon, dahil mas sinagilab na mas arani na hanggang man lang sila sa lava front. Which means pwede sinda. Ang lava front na yan, nasa 6 yan, pwede pa sinda dyan ta. Level 2 man sa nakita. So pwede sinda, ano, Tabi. Okay, so iyo man sana na Sir Cedric, sabi na nga, ibaga nahiling ko digdi, ang variation na nahiling ko is yung sa indong corresponding na aksyon na ginibo, basado duman sa, kumbaga, findings kan Feebox na rockfall event sa naman ini, and dahil man nagpapahiling pa itong so pag-urubag baga, pag-itaas kan magma and everything else, Tabi, Sir Cedric. Pero kung yan, Tabi, Teo, kung makauron mo man si Paul, si Paul, pwede taman ihapot kayo na bako daw na hababa ang reading nila sa sulfur dioxide emission dahil nakakasungaw ang mayon tasulat kang lava dome. Okay. At kung sulat kang lava dome, ababa talaga ang parameters, ang reading din ng sulfur dioxide emission. Ang hapot ko kaya na dahil manasisimbag pa naman sa bulletin kan Feebox. Kasi siyempre, na masunod sa nakita ko ano nakasurat. Ano nag-trigger na naghalangkaw ang pag-rockfall. Oho, tama. Kaya daw duman ngayon mga volcanic wake sa taas, low volcanic wake, na pwedeng mag-trigger, tanganing maglangkaw ang numero kang pagbagsak kang gapuhali dyan sa dome. Tako na yung makinakakawit, tawag urolog iyan. Okay, so saro iyan sa dai duman na sisimbag sa bulletin na ipinaluwas kan Feebox, Sir Cedric. No, tayo yan ko kung nakasurat yan dyan, may mga observations sinda ngayon nakatrigger ligdi, so paghiro ngayon kan magma, nagsasakat, may pressure, magkakaigwa kita kipanig bagong aksyon,
na pwedeng konektado dyan sa observation na yan. Kundi, dahil yan pagpapahiling. Yan man lang, kahaputan ko. Panigwa kitang platform, dati, pareho mas ng parameter na nahihiling dyan sa bulletin kan Facebook, Kamayon Volcano. Dahil man kirakpol kitang dakol. Ngunyan na nagdakol, ano ang hapot yan? Ano ang nakatrigger ito? Yan, duwang bagay Sir Cedric so naka-trigger and posibleng natatapong kan labadom so pagbuga kan sulfur dioxide. Pareho mag-appear sabi kan soft drinks. Dahil ko na-mentional pa, dahil man kibayad gayon. Dahil ko na-mentional sa brand. Karo ako taga-radyo, taga-DCGB ka baga. Soft drinks. Takupan mo kan tangan mong kamot, pagkali mo kang kansan. Oho. Kagon mo. Kung pasungawon mo iyan, may maluwas dyan na carbon. Kung may instrumento ko, mababasa yan na igwang carbon na nagluluwas na halangkaw. Pero kung sulat iyan, maski may pressure sa laog, siyempre, hababa ang carbon, taday mo nakakaluwas. Sulat. Iyan. So, gustong sabihin kung dahil nakakaluwas so sangaw, posibleng delikado kung may pressure na dahil nadidetect sa laog. Oo, pero iyan nga na ang gusto kong i-connect. At kung dahil pressure, ano ang nakatrigger? Naglankaw ang rockfall. Iyon. Yan. Kung may tremor sindang na monitor, na nagkausa kan rockfalls. Okay, unless sige. Na dahil nakatrigger kang pag-rockfall ka ito, ang posible man sana, naglalangkaw siya, nagbubutog. Kaya kung nagbubutog siya, halimbawa, so itong nasa ibabaw na misplace, mahulog ito. Iyo. Naghiro nga di pag nagbubutog o kaya nagyugo-yugo. Or nagyugo-yugo. Dahil man, kung nagyugo-yugo man iyan, either tectonic quake dahil ikaw kitang mga linog sa luwas, pero dahil makitang linog na tectonic quake, or may volcanic quake kita nadaraman sa paghiro kan magma, either intrusion or extrusion. Opo. So, bulletin na ipinaluwas ni Sir Cedric and I assume na fully read mo ito tabi. Iyo, nabasa ko. Pero, dahil man ako kinahisiling na sitwasyon na talagang dahil reason kung natata, nagkaigwa kita kirakpol. Iyan ang pighapot ko dyan. Ano ang nakatrigger? Sige tabi. Ma-follow up kami kayang ki Dr. Paul Alanis kung ano ang naka-trigger man nagagkaad which further triggered itong pag-itaas na kan alert level 2. Yung nga nata. Yan, maski ako, duty tabagaan iprotektaran ang population na nasa Pilipro. Ngunyan, kung ito ang pagbabasihan ta, may hapot man ako kung igwa ki ibang rason, kung trigger ito, mapretara naman kita sa province. Iyon, yung tamang... Maski na ipagpapahiling baga sa bulletin, kung igwa nga rason, itong rason na ito ang gusto kong mahiling, kung igwa nga rason talagang valid, mapretara kita, nganing bako sa nasubasan ta, so nakasurat naman sa bulletin. Iyon, tabi. Well, anyway, Sir Cedric, we will connect with Dr. Paul in the coming hours, tabi, para maipasabot yan. And we will get back to you, kung makuungan sa aga, tabi, para makatao kita ng mas pang-komprehensibong abiso sa publiko, tabi. Kapag may time ka, mag-register yan kita, detalyahon ko sa imo. Iyo po, tabi, sige. Sige. Igaw kapag dagdag, tabi, sa mga parantabay, go ahead po. So, para yun na lang na yan. Taday tamo na sila pagparatawan mag-isip naman na ma-stress. Kundi, alert level 2 man sana kita. Sa alert level 2, dahil kitang dapat ipaghadit. Pag nag-alert level 3, mag-expect nila na magkakaiwa kitang evacuation movement. Yun. And we are not new sa arog kaining sitwasyon, tabi, Sir Cedric, ano? Man, takang inot nga, diba? Alert level 2, pinalaog tapas. So, risk. Naputol, pinalaog pa, so nag-rescue baga. Naputol kita, sir, sa tuyang, kunyan, linya, yan, naputol o garing. Madali, sana sir, patapos naman kita, yan. Opo, naputol po. O, go ahead po duman sa statement mo, tabi. Sabi ko, itong sumana ko duman sa plane, kaya nakita nagsakat naman alert level 2, kaipuhan, call for the need. Pero yan, sa alert level 2, dahil makita mga urgency na dapat aksyonan or urgent na dapat aksyonan or dahil makita mga priority dyan sa laog, bawal nang una maglaog dyan sa prohibited zone. Pero lalong-lalo na sumakalaog na sa 5 pa itaas dahil nakita magsara ka.
Salamat Sir Cedric, mabuhay ka tabi. Salamat man tabi. Thank you so much mga tugang si Dr. Cedric Daep kan Albay Public Safety and Emergency Management Office sa satuyang pakipag-ulay ngayon pong pagkahapon. Thank you so much Sir Cedric, and we will try to connect with Dr. Paul Alanis within the program o kundi sa aga tabi sa Tingog Kanbanwaan. And we're not new sa aron kay ning sitwasyon tabi. We're not new. Pinag-refresh na lang tabi ang kwan an isipan kan sa tuyang mga paraan tabay buda kita tanganing dai kita man mabugtak sa mas pang peligro. Ano po? Pag-aron kay ning mga panahon nakakasabay-sabay niya to, namimiss man niya to si kwan ano si Sir Ed Laguerta ha. Get well soon Sir Ed Laguerta. Nagmamati-mati si Sir Ed Laguerta. Pauli na daw sa Sorsogon ngunyan, hali yan sa BRTTA dyan tabi yan. Get well soon kay dating resident volcanologist Sir Ed Laguerta. Si Ans, nasa linya Ans. Thanks for waiting. Please go ahead na Ans tabi. Good afternoon Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga tanyatang baleta, inalerto na ni Alcalde G. Rosal bill Pamayokan City Disaster as in Climate Change Council na syudad ni Legazpi ang mga barangay na yaon o harani dyan sa pamitisan ka na Bulkan Mayon, partikular na ang Barangay Mabinit, Buyuan, Matanag, Bungo, asin na Padang na magkondusir ni na magkanigong precautionary measures asin na magkondusi o magbilog na in contingency plan in kaso man na magkaiguan in abnormalidad pa ang Bulkan Mayon matapos nga nasusog sa PIVOX, itinaas ini kasabagong mga alas 10 sa alerto numero 2. Sigun kay Alcalde G, isa sa iyang pinirmahan na abiso, dapat na magkaiguanan ni na pre-disaster risk assessment ang mga barangay na ini asin makipag-koordinar sa CDRRMO para man sa magkakanigong aksyon mientras na hahagad niya sa mga kapitanes di barangay asin mga opisales kay na magkaiguan ni na real-time early warning system asin monitoring kan mga aktibidades kan na Bulkan Mayon. Mientras tanto pagiramdaman ni Alcalde Rosal na publiko at lalo na ining mga yaon dyan sa ATV operations na likayan ng GAD na maglaog sa 6 kilometer permanent danger zone as in man naliba pang aktibidad siring kan pag mountain climbing, hiking asin na quarrying dahil sa posibleng mahampang sa aksidente o kay emerhensya kuning kaso man magtugaan na Bulkan Mayon. Sa ngunyan naka-alerto naman na CDRRMC in kaso man igwangan ini iba pang mga aktibidad, may connection dyan para man sa magkakanigong aksyon. Ans, I was listening intently dyan sa dispatcho na ipinaluwas ni Mayor G. Nakadagdag lang duman yung quarrying igwa kita din mga quarry sites digdi sa jurisdiction kan Legazpi. Roger, dahil pigbabawalan totalmente Sir Pio sa quarrying, ito lang na dahil lang maglaog sa 6 kilometer permanent danger zone. Yun, numantap. Tuang nga ito, permanenteng delikadong lugar na ito, no? Roger. Oho. And kasubago, konektado man sa pahayag ni Dr. Cedric, yung mga ATV, they can go na manggirarikan aktibidad. Tas sundo man sa duman sa may lava front, Yes. Okay, sige. So yan tabi sa Pio, informasyon man may koneksyon sa pagkataas kan alerto kan Bulkan Mayon. Ans Galero, DCG. Thank you so much, Ans. Sa istorya, hali dyan sa luwas sa paagiman ni Alcalde G. Rosal, Pamayokan City Disaster Risk Reduction Management Office. Nagpaluwas nin mga guidelines, giya na dapat sunodon matapos na iluwas man kan FIBOLC sa subagong mag-alas 10 ang alerto level numero 2. Kan Bulkan Mayon. Sabi ta na nga ni, we're not new sa araw kaining sitwasyon. I-refresh na lang tabi so mga dapat niya tong gibuhon o kaya dapat niya tong marumduman asin i-implementar and magsunod sa abiso kan otoridad magdangog po sa DCGB. Sige. Kumpadreng Jimmy, pinag-estabilisar migiraray ang linya. Anong advice mo tabi June diyan sa technical department? Mahanap buhay mo na kita tamang-tama time check baga Pading Jim, kumpadre Jim, Chief Jim, pagkatapos kan sa muyang time check buda mga hanap buhay, tamang-tama i-reestablish mo yan sa imong linya. Ikan masunod. Oras Pilipinas 4:27. An oras hatod sa Indokang Ferrex Vitamin B1, B6, B12.
Very excited para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang ginto, ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinagkikilala ang Akoto Kojic Acid Soap. Mayroon itong kojic acid na nagpapaputi ng balat, vitamin E na nakakapagpabawas ng mga wrinkles, pinapanatiling maganda ang kutis at mukhang bata, at collagen na nagpapanatili ng elastisidad ng balat, nakapagpapaputi ng balat sa loob lamang ng 7 araw. Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Para sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, at TikTok, Akoto Soap. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling agat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan. Pabagnahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Han, bili lang akong beer. Yung B&B, Colt 45 at Tiger Black Strong Beer na may black tansa na. Collect lang tayo ng collect kasi may ABI rewards. Okay, sige. Isa-scan lang yung QR at i-input yung codes. Uy, may sure points na pang-redeem ng GCash, Maya, Globe, Smart, Lazada, Sea-Oil at gift vouchers. May 100K pa sa raffle! Drink, collect, and win sa ABI Rewards. Promo runs from February 17, 2023 to January 31, 2024 for DOH FDA CFR permit number 1492 series of 2022. Drink responsibly. Oh, Mayor no dekap, alkalde ka po lang ginamahigos. Ang orago na albayano, yan si Adrian Salceda. Tunay na liderato, masasabing malupit. Maugmang pulang ganyan, maugmang kahimanwa. Buong puso sa pagtabang, uragon talaga. Sa edukasyon, infrastruktura o negosyo, pag-uswag mahihiling di kalidad ang serbisyo. Mayor Nonny Cap, sa imo kami saludo. Salamat sa pagpadara sa kapusta pulang genyo. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, urual daw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, urual daw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bicol Target.
Thank you so much June sa satuyang mga paraan tabay. Marahay na hapon dyan sa mga paradangog manyato sa satuyang Facebook page Paradangog, Paraan Tabay, para healing sa DCGB News Online. Yan, good afternoon. And ingat-ingat lang po tabi hata yun ang yan, nasa alerto level numero 2 kita. Sino ba itong mga andito na mga amigo man yato sa text maray na hapon tabi dyan sa tuyang mga paradangog ban sa radyo. And so mga nagluluto lamang ng pamanggihan, ano pa ang pamanggihan ta dyan? Sige, okay. Yeah. Okay na June yung kanay compadring Jimmy. Sige, advice mo lang ako. Then kung si Sam pala ogunta, yan, okay na. Si Pading Jim, dali inaayos natin yung linya dyan sa luwas. Good afternoon dyan sa Department of Tourism, Region 5. June na igwa kitang maray na bareta dyan sa Catanduanes. Magkakaigwanin pag-abot dyanin kunyan. Cruise ship gunmuan sa Catanduanes mismo this coming October. Tibad lamang makahurong tama ng gobernador na matindi ang bungkaras kan turismo diyan sa probinsya ng Catanduanes. Ining cruise ship day masabutan kung ano ang sistema, kung mabaraba mismo so kung diyan asin ma-stay ni nagkapirang aldaw or port of call lang muna yan diyan sa Catanduanes. Okay, sige. Mga arin tama kahurong ta tibaad si Gobernador Boboy Kua. Magkaigo kita nin impormasyon manungo dyan. October 31 cruise ship from Australia. Paano yan ng mga turista? Chief Jim and Pading Al, standby muna si kumpadreng Jomar ang nakalaog sa linya. Pading Jomar, marahay na hapon. Go ahead na. Salamat Pading Pio. Good afternoon sa mga paraan tabay. Sa dagdag na bareta, rape, asin acts of lasciviousness, ansar sa seryosong pinagtatawanan ng atensyon ngunyan kan Chief of Police kan malilipot na si Police Major Melanie D. Guzman. Ini ang pinahayag kan COP sa ginibong pagtiripon asin reorganisasyon ngunyan kan Municipal Advisory Group for Police Transformation and Development o MAG-PTD. Kung saan ang sa inyong lingkod tabi pa saro sa mga miyembro kay ni bilang media representative. Very well. Sinabi ni Di Guzman na nahampang siyangon yan sa sarong challenge kung paano na maibitaran ang bilang o pagtaas kan bilang kan mga kasong rape asin acts of lasciviousness, particularmente biktima an mga kaakian asin tigahagad niya ang tabang kang MAC-PTD na iyuan advisory group kan police para ma-resolveran ang bagay na ini. Sinabi ni Di Guzman na sa paagi kan tabang kang MAC-PTD, pinagpaplano niya na magkaiguanin edukasyon sa mga eskwelahan, maging sa harong-harong, maging sa komunidad. Partikular, ito pa ding target na mga aki-unong pa. Yan. Para maaraman na tulos kan mga aki, kunsinda, pinagpupo ng biktima on pagsamantalahan kan mga pagiriba masananida sa harong o mga kanibid. So kay Di Guzman na sa murang edad na mga 3 anyos, dapat aram na kang aki ang mga bagay-bagay na dapat na pinag-aagian ninda. Aram na dapat kan aki ang mga partikan lawas na konsisay sa naan pwede maghiling o magdukdok. Yan. Asin na aram naman dapat kan aki kung ang kapot sa sainda may mali siya o dai para makapag-react. Katakot kan bagay na ini, susub kay Di Guzman na kooperasyon na maray ka ining grupo na pinagkukompuesto kan mga representante hali sa media, hali sa edukasyon, hali sa negosyo, iba-ibang parte kan sektor kang komunidad ang miyembro tabi pa para makatabang na makapagatud sa informasyon asin makatabang man sa pagpaluwas ng informasyon para ma-resolveran ang mga arok ka ining bagay. Sa kinibong pagtiripon na nagkaigwa man pa din election asin
pamayo manggiraray kan mag-PTD, iyo ang daing ko pa sa sinmayguso na pamayuman kan TESDA kan Yan. malilipot na si Madam Dana May Sakay. Yan. Ang iba pang mga miyembro, Vice President for External Affairs, si Engineer Andy Bilan, ang Municipal Engineer kan malilipot, Vice President for Internal Affairs, si Madam Chotel Di Bolano kan San Jose Community College, asing kadakol-dakol pang ibang mga office, nakapira pang mga officer na haliman sa mga importanteng sektor kan komunidad, kaya riba ang media sector. Roger. Yan pa rin mga dagdag na barata, Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa mga follow-up report. Hali man dyan sa imong area of responsibility. Sa padagos na pagbaniugot kan gobyerno na maprotehiran ang manlain-lain na sektores kan sosyudad. Ini mga kahubinesan sa pang-abuso, sexual asin iba pa. Diretso kita kay kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, what's happening? Good afternoon. Yes, good afternoon, Bading Pio. Digdi sa Legazpi City, relocation sites para sa mga residentes na nasa pamitisan kan mayon, lalo nga na alert level 2 na naman. Oo. Dakol ng mga ayo-ayo naka-star ngunyan. Ba? Yan ang sitwasyon ngunyan, Bading Pio. Digdi sa Taysan relocation site. Oo. Dakol ng mga midbid kitang residente na bako man hali sa pamitisan kan mayon, kundi kung sa ng lugar na nagpaka-apply sa syudad nin lote. Napano yan? Sa relocation site. Napano yan? Tayan bagaman agad. Relocation site intended for certain specific beneficiaries. Ano? Correct. O, sa mga displaced. Oho. Kundi may mga midbid kitang negosyante, may mga retired ng professional, may Chinese. Baka kung yaon man sa lugar pa no nila dati, sa pigbubutubutan kan bulkan mayon. So, negosyante? Oho. Tayo man, baka man taga dyan? Na paano yan ko na pasumiring? Manaylain na ang lahi, digdi pa de sa relocation site. Iyo. Yan, digdi yan sa Taysan relocation site. Iba man so sa istansa. Tayo man baga digdi ki daga. Iyo. Na para sa urban poor daw. Pero ang nagpaka-star, kadaklan, urban rich. Siguro kinulang kita sa palad kan makakuang kita kumpadring Alta. Kung pigistaran ko baga sarong kwartong sadit. Dapat sarok ka kuta sa beneficiaryo. Diyan man kunta na sa kwanaan sa pamurang urban poor daw. Urban poor. Lote daw para sa urban poor. Oho, ngunyan. Pero ang nagpaka-star, urban rich. Jesus Mario. Baka may taga City Hall. Tibaad ko naging may taga Capitol. Aramon arong. Tulong iskalon. Tibaad kung naging rich kan magbalyo na diyan. Siguro. Baka apply urban poor. Baka laog digdi sa pakatugdok sa daga, urban rich na. Urban rich na. Tulong iskalon. Tulong iskalon. Bako. Baka uminasenso man. Kang yaon na dyan. Magburbisita ka digdi sa may stand sa baga, sa may left side. Sa may bagong sirang ini. Iyo. Ayan ang sabi, daga daw yan para sa urban poor. Nako. Pero hilingon mo nagpakatugdok, mga urban rich. Sige. Yan ang problema pa dito. Lalo nga niya na nasa alert level 2 na naman sumayon. Siyempre, mabutuan na naman so issue kan relocation site para sa mga mayon evacuees. Sige man ang provide kan siyudad o kan gobyerno. Kaya ito baga, 1990s, naroon duman mo so dyan sa Buragues. Iyo. Relocation site baga yan sa Buragues. Ilingon mo na kay-star mo yan para lang kawan kiyarong. So mga mayaman na nagpaka-star. Napano daw. Iyan ang problema sa gobyerno. Sige. So dyan sa Bunker 1, sasabing para sa mayon evacuees man, para ito may nagpaka-star naman ngunyan, pero dahil man permanente sa mga tunay na beneficiaryo kayan, nagbabaralik mangyari sa mayon, ang nag-restar sa mga makwapo na, sa aki. Yan ang sitwasyon man sa Bunker 1. Kaya talaga, ang totohanan, ining mga yaon sa pamitisan kan mayon na kaya
tawang ki relocation site. Dahil man talaga na address kan gobyerno. Minabakal sa ng gobyerno ki daga. Pero actualmente ngunyan daw bisitahon ta ako binisita, permi ko bisita tawi pa de na mga area na yan. Talagang nagpaka-star ang iba dyan. Bago man mga urban poor o ali sa Mayon, kundi mga urban rich. Naso na, paano daw yan? Sige, susugon ta daw yan sa City Hall kung anoan na sistema managad ka iyan na kung papaano naan ha. Sige. Yan, tabi pa rin ang informasyon alay sa Sound kan Legazpi. Alar Mario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal. Ali man dyan sa imong jurisdiksyon sa sur na mga barangay kan Legazpi. Igwa na lang kita ni na 18 minutos bago magabot ang alas 5 nin hapon. Okay na, clear na. Asin konektado na ang linya nato kay kumpadreng Jimmy. Chief Jim Pade, maray na hapon. Yes, so salamat Abi Pade, maray na hapon sa mga paraan tabay, sa mga dagdag niya tong bareta, an pangaji kan MDRR mo sa pamayon ni Ma'am Joy Maravillas, digdi sa Banuan kan ginubatan na dai na magsakat sa alert level number 3, na alerto kan Bulkang Mayon. Dahil ta oras na nag-alert level number 3 an Barangay Maninila asin Barangay Tandarura Mabalod. Oho. Gabos yan alion tabi pa de. Aba, deklarado na yan talaga na dapat dahil na nga ni ki ma-restar dyan ki mga tao. Aram yan kan apsi mo. Kundi ang problema nga ni baga so lilipatan na istaran o daga. Iyon ang problema pa sa mga panahon na ini. Kan lokal na gobyerno. Kaya ngunyan na nakababa pa sana sa service si Ma'am Joy Maravillas dahil ta pinag-abisuhan na sa mga barangay officials na alert level 2 an Bulkang Mayon. And pasiguruho na itong mga sa permanent danger zone 6 km radius pag-monitoro na kan mga nasa barangay. Asin itong mga may mga quarry operations dyan harani dyan sa danger zone. Sabi ni Ma'am Joy Maravillas na bahala na kayo ni so task force na mag-abiso dyan kung tutugutan ninda. Pero dahil man dapat mag-operate sila no human activity baga dyan. Yes, pero nasa level na dayan kan task force province. And so sa level sa naman kan MDRRMO pinagpasiguro kan MDRRMO chief kaya pinag-abisuhan na niya sa mga barangay officials dyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon na pasigurohon an sa indang mga residentes tadayta aram an sitwasyon kan Bulkang Mayon tamala bigla sa nabaga na uminitaas naman so alerto matapos na igwanin na mga series ni na mga pagyugo-yugo asin rock falls diyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Okay, kumpadre duwa itong barangay Tandarura ed Manila. Yan ay mahibog. An Manila kaya nasa dilantira ka. Primero kan Gale. Ikaduwa haranian sa danger zone. So ngunyan an hapot niya to kung halimbawa niya ko sana dahil man pangajitang dahil mag-alert to numero 3 pero kung arog ka ng sitwasyon na dadarahon sinda duman sa Mauraro. Sa evacuation center. Aso dati na igwa na duman igwa dumanin pagkatapos perming natural sa disaster management igwa sindanin na mga precautionary measures ng mga naka-advance kung alert level 4 tapi sabi ko piran estimate ka sa ngunyan alert level 3 in kaso magtaas yan manageable pa data mga kwansa na yan mga body 100 pero pag-abot na duman sa alert number 4 malala na yan preparasyon kan lokal na gobyerno unestimate 20,000 20,000 pamilyas
Oo. Dahil kung nasa kung pamilya so personas gayon. Personas gayon, Sana dahil man sa dyan na mag-standby sa number 2, bumalik sa number 1 o mag-normalize ang sitwasyon kan bulkang mayon tabi pare. Iyan nako susunod. Yan at sa to yung mga dagdag na informasyon digdi sa ampangan kita kan munisipyo kan ginubatan bata pertinan mga dekorasyon ngunyan para sa Independence Day celebration tabi pare. Okay na preparasyon digdi kan munisipyo kan ginubatan. Sukon dyan kumpadre na riparo ko wara na so covered court tapig para irhian sa pundasyon bagak ito. Wala na rin. Nagkataroon so pati hindi pala nanihikan tao. Wala na ito mo yan. Tindahan akan mga tusok-tusok na. Mga kaon-kaon na ayaw digdian lugar digdi tabi pa de. Mahiwas na, tusok-tusok na. Pigiling ko dyan. Lansang. Natunaw kan Isus Mario Joseph na pangyari. Sige. Ayan tabi pa de. So ito yung mga dagdag na informasyon from Ginubatan Albay, Jimmy Nasalita, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jimmy, sa istorya hali dyan sa Ginubatan. Series of actions yan na na-trigger kay itong pag-itaas na kan alerto level numero 2 kan bulkan mayon. Saro pang report. Igwa na lang kita nin po mas o menos 11 minutos bago magabot ang alas 5 nin pagkahapon. Si Joshua Bino na sa linya. Joshua, maray na hapon. Go ahead na. Yes, maray na hapon, Sir Pio. Maray na hapon sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag na baleta, dakulang tabang para sa mga persons deprived of liberty o PDL sa manlain-lain na BJMP facilities sa Rehiyon Bicol. Iyo ang pagkakaigwa nila pagkakitaan o hanap buhay, baski pa na sa laog ng kartel. Initabi, Sir Pio, ang sitwasyon sa nagkapira mga pasilidad kan na provincial, city at municipal jails. Ehemplo sa Legazpi City Jail kung saan ang mga PDL halos oral daw busy sa pagtrabaho ng mga handicraft materials na ipigbabakal man sa indahing sarong pribadong handicraft manufacturing company. Initabi, Sir Pio, matapos na sarong handicraft company, particular ining MIN Nature World Handicrafts Manufacturing, ang nagkaigwanin Memorandum of Agreement sa iba ang BJMP Bicol kung saan ang naglaog ang nasabing negosyo sa mga BJMP facilities. Kung saan, Sir Pio, ang nangyayari ang mga PDLs ang kumbaga magiging labor force para sa paghibo ng mga handicraft materials. Dakulang bagay man para sa mga PDL dahil sa laog din sarong simana. Kung halimbawa mahigos-higos, kayang makapagdilensya din maabot 500 to 1,000 pesos. Kan makaulay ta si Legazpi City Jail Warden Senior Inspector Fernan Sunga, kan maipaisi sa indaan siring na livelihood program para sa mga PDL. Dahil siya nagduwa-duwa na uyunan ini. Dahil sa dakulang tabang ini para sa mga PDL sa nganin ng maski puro papaano makapagsustento sa kanilang mga pamilya. Dahil sa sigun Sunga, kadaklan sa mga PDL na ini, mga dating breadwinners kan sa indang pamilya, buda po negwasindanin hanap buhay maski nasa laog kan kustodiya kan BGMP. Maski puro papaano, Sir Pio, maililikay sinda sa mga mararaot panggibo. Kung kaya ngunyan, expected na magdiretso pa ining livelihood program para sa mga PDL sa mga maabot pang bulan kung sa nahihiling taman ka na bisita taong naon ng bita ng City Jail, matatabangan talaga ang mga katabangan tang PDL. Yan di sa labor force dyan sa City Jail ang employo sa mga yaon dyan. Buda sa iba pang mga city, municipal, buda provincial jails sabi Sir Pio, Bicol wide ini. Magayon, mahiwas yan na oportunidad para sa mga persons deprived of liberties, may kita lamang. Sige. Buda dakulang tabang manduman sa naglaog na kumpanya. Yes, sige. Yan tabi, Sir Pio, ang mga dagdagtang report sa Halidigi sa Lawas, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa istorya. Hali dyan sa imo na area of responsibility. Sa agatan na lang tabi, mahinguha kita na makahuron si Dr. Paul Alanis, ang resident volcanologist ng unyan kan FIBOLX digdi sa Albay, sa Legazpi City Linon Hill Observatory Station. Yan, nag-retire na baga si Sir Ed Laguerta. Get well soon, Sir Ed, ha? Maipig mamati-mati si Sir Ed. 2 beses na din na dyan sa
BRTTH and gunyan pauli naman sa Irusin kan Sorsogon. Pag-araw kayo ni namimiss niya to si Sir Ed Laguerta. Ano ang sayang mga ipikishare, sharing kan mga informasyon na pikishare man nara Dr. Paul Alanes and sa tuyang mga pag-iriba dyan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Yan. Marhay na hapon, amigong King Reginaldo dyan sa imong bunker, dyan sa Bunker Hill. Kumusta dyan, migong King? Mapuro fresco sana dyan ha. Long time no see, digdi sa ibaba sa opisina ni Congressman Joey na Salceda kan Segundo Distrito nin Albay. Yan. Talking about Congressman Joey, pipag may mga suggestions siya na makapaghanda ang Department of Agriculture manungod po sa influenza virus sa mga manok. Ano? Yan. Yung H1N1 ganito, H1N5. Basta amemeste bagakan manok. Aram nindo as an economist, aram na Congressman Joey ang maging impact kaiyan sagkod sa ground level sa mga barangay. Kaya pag minaabot ang araw kaning sitwasyon, easy yan kan mga economic technocrats na may epekto sa tuya individualmente and collectively as a community and as a nation. Kung maapektaran niya na industry kan manukan digdi sa Pilipinas yan bagatabi yung influenza virus paghanda na ni Congressman Joey dapat ngayaan an gobyerno through the DA igwa na nin konkretong lakdang kayan to avert ang posibleng pag-apektar sana daiman nin daiman nin mangyaring matindi dyan sa sektor na kan manukan ha. Yan sabi ni amigong King bata igwa naman nin LPA yutabi King ha amigong King ining 12.0 and 1346 na monitor tapo yan sa luwas pa may iyan so cloud clusters kanakalihis na weekend ngunyan nagdevelop na into an LPA yung mga cloud clusters yan dyan sa may so dating pigpupunan ba kang bagyo sa ibaba kan Mindanao, sa tangod kan Mindanao, sa tangod kan Visayas, yan yan minapuroon sa dagat Pasifiko. Yan, igo kitang pinagsusubaybayan Migong King na Reginaldo. Sige, pwede na ang kapartner ko naman yan si Tata Nems. Pwede na Tata Nems. Yan, okay na nga, may go signal lang ating tech department. Pwede na kitang magpatus-patus. Sa pangarang kabilog na pwersa sa luwas ang news team sa Laog, kasubago si June Napolis. Tata Nems Flora now in the house. Newsroom News Direct Mar. Si Angel, as in si Jen, si Jimus, nagtatabang man si Nicole, Thresia and Richard. Ako man po si Pio Fernandez. Kasabay tamang kasubago Dr. Cedric Daep. Kanapse mo. Salamat, good afternoon. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition.